Tavalised õpilased tulevad sellel kellaajal koolist koju. Meie tuleme sellel ajal tööle. Jah, te kuulsite õigesti. Tööle. Tulge, me näitame teile. Kohtla-Järve Gümnaasium on annud meile tohutult tänuväärse võimaluse olla lisaks õpilasele veel õpetajaga võrdväärne koolitöötaja ehk huvijuht. Esimesed eksamid on meil tegelikult juba selja taga ning meie teekond siin koolis hakkab vaikselt lõppema ning ees ootavad uued väljakutsed. Aga meie kahjuks on teie õnneks. Kuulutame välja huvielu assistentide konkurssi. Kuid enne veel, kui räägime konkurssi tingimustest, näitame, milline meie tööpäev välja näeb. Huvielu töö aluseks on kommunikatsioon. Kirjutada, helistada, joonistada koostööpartneritele, tihe suhtlus ja koostöö kooli juhtkonnaga, õpetajatega ja õpilastega. Selle tiheda suhtluse ja koostöö tulemuseks sünnivad meie koolisündmuste ideed, mida meie koordineerime ja täide viime. Aga igale sündmusele eelneb ja järgneb sotsiaalmeedia kajastus. Kõigepealt visuaalid ja plakatid, seejärel info postitamine Facebooki, Instagrami, kooli kodulehele ning stuudiumisse. Ehk IT ja sõnaseadmisoskused ei tee paha. Aga selleks, et need plakatid jõuaksid üldse kooli seintele, tuleb osata ka printeriga sõbel olla. Kuid sõnaseadmisoskus ei väljend ainult postitustes, vaid julgelt seista tuleb nii reaalse publiku ees kui ka erinevates videotes. Tegelikult jagunebki meie töö üldplanis kaheks, koolisündmused ja koht 37 sündmused. Kuid ärge muretsege, need kõik üritusi ei vii meie läbi, vaid meie töö on kutsuda siia erinevaid inimesi, kes tuleksid esinema ja viima läbi erinevaid teemahtuid ja töötubasid. Seda kõike tundub väga palju. Kuidas see küll koolikõrvalt võimalik on? Seda ei olnud meil ka lihtne uskuda alguses, aga siin tulebki mängu hea aja planeerimine ja kooli ja töö lahus hoidmine. Ehk kui oled tunnis, siis käitud nagu teine õpilane, aga kui oled tööl, siis on sul teised privileegid. Kindlasti tuleb arvestada selliste nüanssidega, mis kohe silma ei paista. Näiteks, pikad tööpäevad pärast koolitunde. Vahetunnid on sisustatud koosolekutega ning ka vaheajal ei jää koolimaja meile võõraks. Ja veel, uskuge mind, huvielu töö nõuab suurt musklit. Need toolid ei tassi ennast ise. Ja veel, ärge kartke tagasi lööke, ka meie oleme need läbi elanud. Aga see kõik on seda väärt. Igaüks ei saa öelda, et tal on gümnaasiumi lõpetades juba 2 aastat töökogemus selja taga. Oleme saanud juurde tohutult palju julgust, enesekindlust, sõnaoskust, silmaringi, uusi tutvusi ning igapäevaselt vajalike praktilisi oskusi, mille üle oleme ääretult tänulikud. Kuid me ei ole üksi. Meiega koos on veel imeline Kätlin, kes koordineerib kogu huvielu tööd. Ehk meie oleme tema assistendid. Kätlin, meie boss! Tõesti, huvielu eestvedaja töö on väga mitmekesine ja põnev, just nii, nagu Liisa Lisette ütlesid. Aga millist partnerit ma endale ootan? Esmalt on oluline, et sulle meeldib inimestega suhelda. Meie töös on ääretult palju vahvaid inimesi, kellega me saame kontakteeruda, koos tööd planeerida. Seega, kui sul meeldivad uued kontaktid ja meeldib tõesti suhtlus, siis see töö on sulle. Teiseks on oluline pidada enda sõna ja võtta ka vastutust. Sest meie töös on väga palju seda, et me juhime protsesse ja selle käigus on vaja pidada siis sõna ja samuti ka tähtaegades kinni. Kolmandaks on avatus ja uudsed ideed. Lisaks koolisündmustele on meil väga hea võimalus teha alati ka üle-eestilisi projekte, mida ka väga palju oleme teinud. Seega, kui sa julged mõelda teisiti, tahad olla eestvedaja ja viia midagi uut ellu, siis see on just see töö, kus seda kõike saab teha, nii et see on vägagi teretulnud. Muidugi ka arengule suunatus. Elu on nagu Ameerika mäed ka siinses töös. Tuleb seiklusi, tuleb vihma, aga oluline on see, et me ei anna alla ja meil on tahe liikuda edasi. Ja üheskoos suudame seda alati. Seega, kui sul on soov areneda ja leida midagi uut, siis just sellel töökohal on sul see võimalus kohe kindlasti. Ja viimased asjad, koostöö ja soov tegutseda. Me teeme seda kõik üheskoos.
Ja kui sa tahad tegutseda, siis meiega koos tiimis on see võimalik ja ei ole asju, mida me ei suuda ära teostada. Nii et kui sa usud endasse ja tahad viia tõesti ägedad asju ellu, siis ma ootan sind väga enda partneriks. Nii et ole julge ja astu pardale! Selline ongi huvielutöö. Kui sa oled selleks väljakutseks valmis, siis just see on sinu võimalus. Konkurssil osalemiseks saada huvielu@kjg.ee motivatsioonikiri ja loominguline video. Nende põhjal näeme, kui ambitsioonikas ja loominguliste ideedega inimene sa oled. Motivatsioonikiri ja video saada hiljemalt 1. aprilliks. Kandideerinute vahel korraldame koolis avaliku võistluse, kus paneme proovile teie oskused, julguse ja motiveerituse. Ja ära muretse, sa ei pea kohe kõike oskama. Võistlused on ainult selleks, et teada saada, kes tõesti soovib saada huvieluassistendiks. Võistluses selgub 1-2 võitjat, kelle me siis Lisettega välja koolitame ning seiklusele vastu saadame. Ole julge! Kandideeri ja saa seiklusest osa! Meie ootame sind!